Библиотекада сымзырық болырға керек түпшелер. Шеолшоқ Асығы Саймандағы Испилтер алдағы школы библиотекасына бірде келіспейінші. Мынды болған урок соның солыс түрші. Орты жоқ тазы көңкші айтшы. Олы қызжықтыры де көк жергілеріне өнерің үкіреншілер, пазы қақастарынан тұлтышылар. Анзына оларыны библиотекар Ирина Карамчакова көніктіші. Шет үкіретші школды музыка студиясын дөсеп алған. Постарался, мага уроками крича музыка, и не мага и чем по бомберганер возможности грин малорга музыка, и амдеса чем палорга перерга теми на не ма трай сах стараны, поза сах чем пу хотя палле пльче поза а нам пар возможность унирга инструментарна ул не ма Алпос культурзн де хайрилапча. Нагар мадах глобальный парзаринан ини ма миссия минак и мага гагны кирчи мада тоонарга. Олганнары де хобурахтан хомстан тимир хомстан ойнапчылар. Чүр сабарга паза чатхын хагара күренип алар ондай одарнан парох. Инструмент хомас мандагызн школанын ике менин инструмент мен ибдан ахыл келгем. Тюр паза тимир тюр ол де школанын паза чатханнар. Тимур Хомстер паза хобара холу нема стан семьянам. Она гарминулар на пирах, кельком нема. Получается, он общий. Сигызынче кластаға Сережа Тюмиреков Хомстер унирықча. Анын хады үгіншіткен Егор Чабадаевтың күніне дек бүгік тирей кірші. Паса плацит карық болған тіпшелер олықтар. Чемді олы чаячылар анаңындар тилдер бүгінігілер. Уйним Хомстың. Үйгірінім пасқы ному өнерғы инструменттердің. Таңықтыра керек, Испилтеріндегі олғындының студиясы пүйіл сентябр айдылы төстілікен. Али Тапоева олы тек 8-й классы өрінші, пусин тұз арызына, школды пар тиргілінің прайзына өнерғы өрініп алған. Анның үшін тұқылжық өгірөтшізі Ирина Карамчакова олу қалғы сетіші. Мағыт өгірөтші, мағыт чоқтша, объясняет, күйісті. Декабрь айда Испилтері алды на школы азылар. Ол ғанынан шаячы өмізі анда да чоналынзар пастағызына сығар. Олар сағам алчыларын өдөрлер сарыны үгіреншілер. Базы үгіреншілер на школды оларға музыканың айғазыр нөтін орын бір тұпарарына ізеншілер. Анда да Испилтеріндегі школы библиотекасында сынап сымзырық болып барар.